Cristal Valero y yo le vengo a hacer un pequeño resumen de la historia de la soldadura. Los primeros ejemplos de soldadura provienen de la Edad de Bronce. Hace unos 2000 años ya se hacían pequeñas cajas de oro, con algunas piezas unidas por presión, a modo de soldadura. Durante la Edad de Hierro, los egipcios y los habitantes del área del Mediterráneo oriental aprendieron a soldar trozos de hierro. Se tiene constancia de ello por la cantidad de herramientas encontradas datadas sobre el año de 1000 a.C. No hay una sola persona a quien podamos acreditar con la invención de la soldadura. Algunas de las primeras incursiones hacia la soldadura tradicional se produjeron ya en 1800. En ese año, Davy produjo el primer arco eléctrico entre dos electrodos de carbono, mediante el uso de una batería. En 1836, Davy descubrió el acetileno, pero no fue hasta 1881 que se inventó la verdadera soldadura. Esta comenzó con Agustín de Martínez, quien utilizó calor de arco para unir placas de plomo. Un estudiante ruso suyo, llamado Nicolás Bernardo, patentó un método de soldadura por arco eléctrico con varillas de carbono. Después de eso, los procesos de soldadura avanzaron muy rápidamente. Nicolás descubrió cómo usar electrodos metálicos para soldar. En 1930, los estadounidenses Harvard y Derber desarrollaron el sistema de soldadura con gas inerte, y basado en ello, el Dr. Orville ideó la soldadura atómica de hidrógeno. En este arco se produce entre dos electrodos insolubles de tungsteno en una atmósfera de hidrógeno soplado sobre el arco. El sistema consta de una fuente eléctrica, una provisión de hidrógeno a presión, los electrodos de tungsteno, el material de aporte y el material a soldar por acción térmica. El hidrógeno molecular se descompone en hidrógeno atómico, el que vuelve a su estado primitivo una vez atravesado el arco, transfiriendo el calor de recombinación a la pieza por soldar. Este método se emplea en la actualidad para soldar chapas delgadas. Una variedad del sistema anterior fue desarrollado en 1942 por el norteamericano Meredith, creador del soplete para TIG, y en 1948 por diversos ingenieros desarrolló del sistema del MIG. Incluyen las soldaduras por arco en atmósfera de helio o argón, ambos gases inertes que alejan el oxígeno de la zona por soldar. La soldadura por rayo láser, también descubierta sobre los años 70, ha demostrado ser útil en la soldadura automatizada de alta velocidad, aunque debido a su alto costo sus aplicaciones están limitadas. La técnica de la soldadura es fundamental para el desarrollo de la industria, ya que es uno de los principales medios de fabricación y reparación, junto con otros métodos de unión, ya que es un procedimiento eficaz, seguro y económico para la unión de metales. Hoy en día se investiga sobre los procedimientos ya inventados para perfeccionar y conseguir de esta manera buscar calidad en los cordones de soldadura por medio de arcos más estables, reduciendo el número de proyecciones e inclusiones, minimizando la afectación de agentes atmosféricos.